Hello. Maga mugitondo yakija. Sawa. Ibeze gutunyowe. Ibiki bimeze. Memo yaho umuntu abihangana ugacumenga imisi yose bizoguma bigenda kwa kundi nye. Atwihangana unyangana mu. None ubukimbora nko bamwe ikindanye nga. Ushaka akantu kanje. Akana ka. Nana mathe uvuga nakutijije ngaho. Yo. Nukuri mbabarire cyane. Nukuri cyane kimenye ngomba gupfa ngeze habi cyane kikorako. Nakajanye mu kinama ajya utikoze kwiyi mbwa ugurisha samati yakacure. Oh yanone gashayi yino cyane gurisha na cyambaho gu. Tera yansubira inyuma kunyera. None gashako nakariye basereka wese tuvuga naho nzoka kurihira. Ntako no gashako cyari kimenye no gushangira hati. Nuko Imana nakajanye mu kinama hirya yejo. Nagomba fina ringeze habi. Kai wararuhashe muga akantu kanje nda utohantu ndaho ubu. Wenda bizi ko nyihanganiye mugabo nawe uraba ndise no gashana gucambaho guturika nani nako no baho shaho urabizi ibintu byo ngaha mu munju ukuntu babimeze nawe urabizi. Warakikoze? Nukuri kw'Imana nawe ibintu urabizi ukuntu kimenana nukuri kw'Imana umbabare basi tutume tuvugana ukuntu basi ndozo nakakuriha ne handi kw'Imana nari yani so no gashana nari gucangira hani gashana uku ibyo mu munju bizi. Maze tudangahama Bravo. Ndakukosoye wa mushanzi. Na yiriya n'iyindi zoyijya. Sibyo wenyine maze kujya n'ibindi by'abandi ndabijya. Kandi ukoma ndabijya. Urabona gashenzi. Sha udasubira ugaruke. Gashenzi. Ndagakosoye ndagahanyura. Yosho wamena ndi Brise. Mugabo abantu baraho baranyica ubu matera ndamukuyemo uwa eswime wewe eswime ishuka mugabo bose no kubiga intuze buri muntu wese ngenze nazana stile yiwe kumukubita urumva izi gikera izi nkendi zimbwa byose ndaravanga ibya myasiro zose urumva izi gisiga ntabuye ubwo rero uri ndi kwifunga kuko ndabona afite umutekano muke Hey.